Azul fell-awen, Ṛebbi ad ken-ibarek, Ṛebbi ad ken-iḥrez. Tanemmirt i Sidi Ṛebbi, d netta am yal tikkelt i ɣ-d-ittaṭṭafen akka afus, nettruḥu-d s axxam-is, i wakken ad t-neɛbed, i wakken ad t-neḥmed. Axaṭer yuklal leqder, yuklal ccan, yuklal lɛezz, bab n tmanegt. Ad s-nini a Sidi Ṛebbi, tanemmirt i tṣebḥit-agi, imi d keččini d win yellan, d win i ɣ-ittaṭṭafen afus, d win i yettḥaraben fell-aneɣ. Amin. Ad s-nini a Sidi Ṛebbi, tanemmirt a Baba Ṛebbi, imi kečč i ɣ-d-iṭṭfen afus di lawan-agi. A Bab igenwan d lqaɛa, bɣiɣ ad k-iniɣ tanemmirt, axaṭer a Baba Ṛebbi, d kečč i yellan yid-i, ur yi-tettaǧǧaḍ ara, ur yi-themmleḍ ara a Baba Ṛebbi. Sidi Ṛebbi, teṭṭfeḍ-iyi-d afus, i wakken ad d-ruḥeɣ s axxam-ik, i wakken ad k-ɛebdeɣ, i wakken a Baba Ṛebbi, taẓallit a Baba Ṛebbi, akked leḥmadi, bɣiɣ a Baba Ṛebbi ad k-tt-id-nmuddeɣ, neɣ ad k-tt-id-fkeɣ a Baba Ṛebbi ɛzizen, axaṭer tuklaleḍ. A Baba Ṛebbi, kečč i d-yekkan a Baba Ṛebbi sennig n kra yellan a Baba Ṛebbi. Lqedsa-inek a Baba Ṛebbi tekka-d sennig kulci. A Yasuɛ Lmasiḥ, ad k-iniɣ a Baba Ṛebbi, uqbel ad nruḥ s axxam-ik, tezwareḍ-aɣ-d a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, umneɣ dakken anda ara d-ilin sin tlata ɣef ddemma n yisem-ik, ad tettiliḍ gar-asen. A Sidi Ṛebbi, nebɣa ad k-id-neɛreḍ a Baba Ṛebbi di tṣebḥit, i wakken ad txedmeḍ. A Baba Ṛebbi, mačči d nekkni ara k-yefken lameṛ i wakken ad txedmeḍ. Lameɛna a Baba Ṛebbi, nebɣa ad txedmeḍ s tlelli gar-aneɣ a Baba Ṛebbi ɛzizen, ad teččareḍ ulawen-nneɣ, ixemmimen-nneɣ a Baba Ṛebbi ɛzizen, nebɣa d kečč kan ara nwali gar wallen-nneɣ, deg wul-nneɣ a Baba Ṛebbi, deg ixemmimen-nneɣ a Yasuɛ Lmasiḥ, ula deg tudert-nneɣ a Baba Ṛebbi, axaṭer neḥwaǧ-ik. A Baba Ṛebbi, dhen a Baba Ṛebbi ayen ara k-nmudd, ayen ara k-d-nefk di tṣebḥit-agi-ni a Baba Ṛebbi, d iseflawen a Baba Ṛebbi i nebɣa ad k-id-nmudd, ad k-id-nleḥḥeq a Baba Ṛebbi seg wul a Baba Ṛebbi. Ttxil-k a Sidi Ṛebbi, nebɣa ad k-d-nefk iseflawen mebla lɛib. A Baba Ṛebbi, d iseflawen a Baba Ṛebbi ara iqenɛen ul-ik, d iseflawen ara yeččaren ul-ik a Baba Ṛebbi ɛzizen di tṣebḥit-agi. A Yasuɛ Lmasiḥ, tanemmirt. Tanemmirt a Yasuɛ Lmasiḥ, imi tefkiḍ ṛṛuḥ-ik a Baba Ṛebbi deg-neɣ, deg yisem n Mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Amin, alléluia. Bɣiɣ ad ɣreɣ akka yiwen uhellil, 106. Awal n Sidi Ṛebbi d acu i d-yeqqar? Ḥemdet Ameɣlal, sfuglet Ameɣlal, axaṭer yelha, axaṭer ṛṛeḥma-s tettdum i lebda. Anwa i izemren ad yehder ɣef lecɣal n Umeɣlal? Anwa ara iberrḥen s leḥmadi-ines? D iseɛdiyen widak yettqadaren azref, itteddun dayman s teɣdimt. Ay Ameɣlal, mmekti-yi-d di lemzeyya-k ɣef ugdud-ik, ɣef ugdud-ik, ugdud-ik, ad zuxxeɣ akk d lewṛit-ik. Alléluia. Di tṣebḥit-agi, d win yellan, d win i k-iselken, d win i kem-iselken, ass-agi i d-truḥeḍ i wakken ad tɛebdeḍ. D Ṛebbi deg widak yeddren. Yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, nekk d Ṛebbi deg widak yeddren, mačči deg widak yemmuten. Yenna-as a Sidi Ṛebbi s tidet. Yenna-as ma yella susmen wigi d idɣaɣen ara d-ineṭqen, yenna-as a Sidi Ṛebbi, di tṣebḥit-agi ur ttusumeɣ ara. Di tṣebḥit-agi, ayen yellan daxel-iw ad k-id-fkeɣ i keččini, axaṭer tuklaleḍ. Alléluia. Bɣiɣ ad ken-id-ɛerḍeɣ ad nbeddet zdat Sidi Ṛebbi, xaṭer yuklal. Ass-agi, in-as ayen yellan deg-i ad k-iḥmed. Amen. Amen. Alléluia. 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 Ssid-nneɣ i ɣ-yettwali. I yelha acḥal yeswa, ma ara mlilen watmaten, agellid neɣ d Yasuɛ. I yelha acḥal yeswa, ma ara mlilen watmaten, agellid neɣ d Yasuɛ. Ameksa neɣ yemma, ameksa neɣ yemma. Merḥba s win i d-yusan, i d-yusan ar da ɣur-neɣ, yusa-d s ṣṣifa n umdan, iɛac deg umdan. D tidet a Sidi Ṛebbi, iqqar-d wawal-ik, mi ara d-tɛenniḍ ɣur-i di lweqt n ccedda, ad k-id-ssukkseɣ, dɣa ad testeɛrfeḍ dakken s tmanegt-inu. A Sidi Ṛebbi, ur d-ruḥeɣ ara ifassen d ilmawen. Lameɛna, a Baba Ṛebbi, refdeɣ-d yid-i tizila d leḥmadi, a Baba Ṛebbi, ad k-id-fkeɣ i keččini. Ayen yellan deg-i, a Sidi Ṛebbi, ad k-iḥmed axaṭer tuklaleḍ. A Baba Ṛebbi, uqbel ad k-issineɣ d kečč i yi-issnen. D kečč i yi-d-yessawlen. Am akken lliɣ d amednub, am lliɣ d win yettmenṭaren. A Sidi Ṛebbi, d nekk i d win i yuklalen ara, d win i yuklalen ara ad tsellkeḍ, lameɛna terriḍ ddehn-ik i wakken ass-agi ad iliɣ gar warraw-ik d yessi-k. Ad k-ɛebdeɣ gar-asen, ad k-ḥemdeɣ gar-asen, a Sidi Ṛebbi. D nekkini a Baba Ṛebbi i yellan d aɣebbar yettawi waḍu. D nekk i yellan d iclem. Meɛna kečč telhiḍ. Meɛna kečč tnekmaḍeḍ. Ini-as a Sidi Ṛebbi, mačči d win ad yilin d asertan, ad xedmeɣ la politique neɣ tasertit, lameɛna ad iliɣ d amsefl nekkini. Amen, alléluia. Nekki, ini-as a Sidi Ṛebbi, ssaweḍ-d i wakken ad iliɣ d amsefl, neɣ d win ak-ittmuddun, neɣ d win ak-d-ittaken iseflawen n leḥmadi, xaṭer tuklaleḍ. Ay agellid-iw, ay amsellek-iw. Ini-as ahat imdanen ttarran tajmilt i yimdanen neɣ i widak yemmuten, lameɛna ass-agi ad rreɣ tajmilt i win yeddren. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Tudert i yellan ɣur-i. Ad as-rnuɣ tilelli deg ubrid ur yettcukku. Ɣur-i iyaw ad testeɛfum, a kunwi yenneɛtaben. Refdet ɣef tuyat-nwen azaglu-inu fessusen. D nekk i d abrid, d nekk i d tidet, i d tudert ur nfennu. Wi bɣan ad iliɣ yid-s, si teɛkumt ad steɛfuɣ. Si teɛkumt ad steɛfuɣ. Alléluia. Alléluia. Am akken i iteddu Yasuɛ Lmasiḥ d inelmaden-is, dɣa teddun ɣer yiwet n taddart. Deg ubrid ufan-d yiwet n taǧǧalt, anagar yiwen n mmi-s kan i tesɛa. Wwin-t-id i wakken ad t-neḍlen, axaṭer yemmut. Deg ubrid, imi iteddu Yasuɛ Lmasiḥ, iwala taǧǧalt-nni, dɣa tergigi tasa-s. Dɣa imi tt-iwala, iban-d leḥzen ɣef wudmawen-nsen. Dɣa iruḥ-as win akken i tḥemmel, d win akken i d-tefka tɛebbuḍt-is. Dɣa Lmasiḥ yeẓẓel afus-is, yenna-yas: "Kker fell-ak." Dɣa yekker-d. Dɣa bdan ttḥemmiden Sidi Ṛebbi. Syagi tusa-d tafat, syin akkin-a yusa-d leḥzen, sagini Yasuɛ Lmasiḥ d lferḥ. Dɣa leḥzen-nni yuɣal d lferḥ. Dɣa ad k-d-iniɣ d akken di ssmana-agi-ni, ma kra ahat i tesɛeddaḍ, ma ahat i yeččur wul-ik, ma ahat sḥeznen-k yimdanen. Ini-as: "A Sidi Ṛebbi, ulac anda ruḥeɣ." Ini-as: "Ɛla xaṭer ar ɣur-k kan i tella ṛṛeḥma." Ini-as: "Ulac anda ruḥeɣ, axaṭer ɣur-k kan i tella tudert." Axaṭer d kečč i d-yeqqaren: "Aset-d a kunwi i yeɛyan, i iɛebban taɛkumt ẓẓayen, ad ken-fkeɣ talwit akked usteɛfu." Ini-as: "A Sidi Ṛebbi, ulac anda ara steɛfuɣ anagar ddaw iḍarren-ik, ddaw iferrawen-ik, a Yasuɛ, ddaw n ṛṛeḥma-inek, ddaw tili-inek, a Yasuɛ. Bɣiɣ ad ddariɣ, a Baba Ṛebbi. Bɣiɣ ula d nekkini ad naleɣ acḍaḍ ubernus-ik. Ula d nekk daɣen, a Baba Ṛebbi, bɣiɣ ad kecmeɣ ɣer lmeḥḍer-inek." Ini-as: "Ula d nekk bɣiɣ ad k-ɛebdeɣ." Ini-as: "A Yasuɛ, bɣiɣ ad smireɣ ul-iw d ixemmimen-iw zdat-k, axaṭer ulac ayen i yeffren zdat-k, a Yasuɛ. Ulac ayen i yeffren." Shaddai. Ili Shaddai, ay Illu-iw. Ay Yasuɛ, agellid-iw. Beggneḍ leḥmala-k ɣur-i. S ṛṛeḥma tsellkeḍ-iyi. Ttewteɣ, ttwagezreɣ. Berra i temdint ttwaḍeggreɣ. Ɣef umidag ttwasemmṛeɣ. Iwakken ad cafɛeɣ. Temmuteḍ teḥyiḍ. S igenni tuliḍ. Am ass-a tezziḍ. Ur-k ad yi-tawiḍ. Temmuteḍ teḥyiḍ. S igenni tuliḍ. Am ass-a tezziḍ. Ur-k ad yi-tawiḍ. Ili Shaddai, ay Illu-iw. Ay Yasuɛ, agellid-iw. Beggneḍ leḥmala-k ɣur-i. S ṛṛeḥma tsellkeḍ-iyi. Tesseḥlaḍ-iyi si lehlak-iw. Ters-d leḥmala-k fell-i. Tesbeɣ-iyi imeṭṭi. Ṛṛuḥ-ik d amɛiwen-iw. Tesqeɛdeḍ tarwiḥt-iw. Awal-ik d t-neḥmed dima. I netta kan lɛaḍima. Lɛezz d ccan i lebda. Leḥmadi. Leḥmadi bab n tezmert. I yessufɣen ɣer tafat. Si lmut ɣer tudert. Si ddeɛwessu ɣer lbaraka. Illu-nneɣ acḥal yelha. Yuklal ad t-neḥmed dima. I netta kan lɛaḍima. Lɛezz d ccan i lebda. Leḥmadi bab n tezmert. I yessufɣen ɣer tafat. Si lmut ɣer tudert. Si ddeɛwessu ɣer lbaraka. Illu-nneɣ acḥal yelha. Yuklal ad t-neḥmed dima. I netta kan lɛaḍima. Lɛezz d ccan i lebda. Lɛezz d ccan i lebda. Lɛezz d ccan i lebda. Amen. Alléluia. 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 Yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi: S tidet, rrezg d ṛṛeḥma tteddunt yid-i ussan akk n tudert-iw, yerna ad uɣaleɣ ɣer uxxam n Umeɣlal tudert-iw merra. Ini-as a Sidi Ṛebbi, s tidet, ahat a Baba Ṛebbi, deg ixemmimen-iw, rewleɣ i wakken a Baba Ṛebbi ad beɛdeɣ ɣef uxxam-ik. Ahat a Baba Ṛebbi, usan-iyi-d ixemmimen i wakken a Baba Ṛebbi ad jebdeɣ iman-iw fell-ak. Lameɛna a Baba Ṛebbi, ɣas xedmeɣ ayagi-nni, lameɛna kečč telliḍ d imekdi, ur tettbeddileḍ ara. Xaṭer a Baba Ṛebbi, telliḍ deg-i, ay Ameɣlal, ay Imqeddes. A Baba Ṛebbi, bɣiɣ dakken ad iliɣ d win ara yeẓẓun awal-ik deg tudert-inu. A Baba Ṛebbi, d win ara izedɣen, a Baba Ṛebbi, deg uxxam-ik, a Baba Ṛebbi, ussan n tudert-iw merra. A Baba Ṛebbi, tudert-inu ad tt-fkeɣ i keččini, ad tt-qedceɣ i keččini, a Bab igenwan d lqaɛa. Ttxil-k, a Baba Ṛebbi, ṣaḥit a Baba Ṛebbi ɣef leḥmala, a Baba Ṛebbi, i ɣ-tefkiḍ. Ṣaḥit a Sidi Ṛebbi ɣef wul, a Baba Ṛebbi, deg ublaḍ, a Baba Ṛebbi, i ɣ-tekkseḍ, neɣ deg uẓru. A Baba Ṛebbi, terriḍ-aɣ-t-id d ul uksum ara yettḥussen, a Baba Ṛebbi, s yessi-k akked warraw-ik, a Baba Ṛebbi. Deg isem n Mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ. Ẓẓal ini-as tanemmirt a Sidi Ṛebbi. Tanemmirt a Baba Ṛebbi, xaṭer ur teǧǧiḍ ara. Isem-inu-si yettubarek, fell-aɣ d rḥim, ay amsellek, fitra fi lǧil, ɛḍim-inek, yernu lqesdi ɣer deffir-k, fitra fi lǧil, ɛḍim-inek, yernu lqesdi ɣer deffir-k, ur nfennu leḥmali-inek, s ṛṛaz-inu terriḍ fell-ak, tura nebdu tikli-inek, dima neddu lemɛadaya. Haliluya. Haliluya. D tidet a Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, asmi s-tenniḍ ad ruḥeɣ ɣer ddunit i wakken ad selkeɣ, ur teṭṭaleḍ ara ɣer deffir-ik. Ad k-iniɣ a Baba Ṛebbi, ṣaḥit, ad k-iniɣ tanemmirt-ik. Xaṭer a Baba Ṛebbi, d nekkni i yuklalen ara, lameɛna teṭṭaleḍ i lmend n ṛṛeḥma-inek a Baba Ṛebbi. Tesselkeḍ-aɣ a Baba Ṛebbi ɛzizen. A Baba Ṛebbi, terriḍ-aɣ-d a Baba Ṛebbi. Ur ɣ-tsemmaḍ ara kan d iqeddacen, lameɛna tsemmaḍ-aɣ arraw-iw, leḥbab-iw. Ad k-iniɣ tanemmirt a Baba Ṛebbi ɣef tdukli-agi a Baba Ṛebbi i txedmeḍ akka gar-aneɣ a Yasuɛ Lmasiḥ. Yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, Tugdi n Umeɣlal d lsas n lekyasa. Tugdi n Umeɣlal d lsas n lekyasa. Ma d win i d-ittmeḥsisen, ad yili di laman, ad yili di talwit, ur yettagad ara ayen n diri. Ili-k d win yenṭḍen ɣer ugellid igelliden. Ili-k d win i s-ittmeslayen ɣer umeẓẓuɣ-is. Ili-k d win iqerrben ɣer ɣur-s. Win iqerrben ɣer ɣur-s, icuba ṭṭejra yeẓẓan ɣef rrif n wasif neɣ tregwa n waman, yezga iferrawen-is ǧuǧgen yerna d izegzawen, ur ttɣaren ara. Ili-k d win yettqerriben yal ass, d win daɣen yettmeḥsisen, yessellen i taɣect n Sidi Ṛebbi. Amen. Ad ken-ibarek Ṛebbi, iḥrez-iken. Donc, ad d-sawleɣ i Dda Brahim. Ad ken-iḥrez Ṛebbi. Amin. Lehna n Lmasiḥ Umeɣlal. Sidi Ṛebbi, tanemmirt ɣef lemzeyya. Am yima faqeɣ kif tebda ma tɛeǧǧeb, ɛeslama Ǧamila, azul mi d-ileḥqen. Ur nerwi ara, en fait, tburkem-aɣ-id, ayen i ɣ-d-tefkam d tament, ad ken-iḥrez Ṛebbi, lɛaḍima d ccna Umeɣlal. Ṣṣraḥa, rwiɣ ad d-rnuɣ les chants, ad as-d-ɣreɣ i Dda Brahim, acu kan kfat. En fait, acḥal i yelha iɣimi d Ṛebbi, yak yiwen wass yid-s axir n walef aniḍan. Lewqat akk yelhan, d lewqat i nesɛedday akked Sidi Ṛebbi. Xaṭer din i d-nettagem, din i nesteɛfay, dinna i ɣ-yettak tazmert, dinna i ɣ-yettak lqewwa. Vraiment, Ṛebbi ad d-ixleq fad-agi deg-neɣ, ad nili d wid, ad nili d Meryem, ad nettɣimi akk ɣer iḍarren n Lmasiḥ. Amin. Ur ɣ-yetteffeɣ ara leɛqel ad nazzel aṭas n lumuṛ, wala Marta, tettazzal, txeddem et tout, lameɛna Meryem textar amur yelhan. Truḥ teqqim ɣer iḍarren n Lmasiḥ, tsell-as, en fait, teẓra belli d win akk ay d ṣṣeḥ. Ur d-yenni ara Lmasiḥ ur xeddem ara, lameɛna yekkuriji Marta, yenna-as: "A Marta, a Marta, tettazzaleḍ ɣef aṭas n lumuṛ", lameɛna Meryem textar amur yelhan. Tiẓalliwin-inu i l'église n Salon-la-Forêt, akk l'église Le Refuge, d wid akk i ɣ-d-yettwalin lewqat-agi, i wakken ad nili akk d Meryem, d wid ara yextaren amur yelhan. Amin. Uqbel ad nkumaṣi, vraiment ad nẓall, ad neɛreḍ Sidi Ṛebbi netta ara yezwiren. Awal-is iqqar-d: "Mebla yis-i ulac yezmer ad texdem." Ad neɛreḍ i wakken netta yezwiren zdat. Amin. A Baba Ṛebbi, ad k-nḥemd a Baba Ṛebbi, ad k-ncekkeṛ. A Baba Ṛebbi, ddukkleɣ i tẓalliwin a Baba Ṛebbi, d watmaten-inu d tiyessetmatin-inu. A Baba Ṛebbi, nebɣa-k tanemmirt. Tanemmirt a Baba Ṛebbi ɣef lemzeyya i nufa. Tanemmirt a Baba Ṛebbi, mi cakk lḥedd ay Ameɣlal, tettakeḍ-aɣ-id rendez-vous ɣer uxxam-inek. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi, ɣer chaque fois ad d-naweḍ, nettaf-d a Baba Ṛebbi tezwareḍ-aɣ-id, plus que ça a Baba Ṛebbi, tetteldiḍ-d ifassen-ik, a Baba Ṛebbi, tettḥerriceḍ yal yiwen a Baba Ṛebbi ar yidmaren-ik. Tanemmirt a Baba Ṛebbi diɣen, nniɣ-am ara nruḥ ur ɣ-tettarraḍ ara s ifassen-nneɣ, tettbarakeḍ-aɣ ama nili dagi, ameɛna diɣen ama ara nruḥ a Baba Ṛebbi, tettakeḍ-aɣ-id tarzeft, ama tettakeḍ-aɣ lqewwa d tezmert, i wakken nezmer ad nidir ssmana ama d asmi ad nuɣal diɣen a Baba Ṛebbi ɣer ɣur-k. Tanemmirt a Baba Ṛebbi, mi le dimanche mačči d lɛada, ameɛna a Baba Ṛebbi d dderya i d-iruḥen ɣer baba-tsen, ttɣiman ɣer iḍarren-ik, kečč a Baba Ṛebbi tettbarakeḍ-aɣ, theddreḍ-aɣ-id. Tanemmirt ay Ameɣlal, mi ulac wi k-icuban, d ababat yelhan, d ababat yeččuren d ṛṛeḥma, d ababat i ɣ-yettṛebbin. Akken am umɣar zemni i yettɣiman ɣer dderya-ines, yettak-asen lewṣayat yelhan i wakken ad ffɣen ḥercen. Tanemmirt a Baba Ṛebbi ɣef lehwi-agi-inek d leɛnaya-inek d ṛṛeḥma-inek. Nekni s warraw-ik a Baba Ṛebbi nerra-d lexbar belli d lemzeyya kan sɣur-k. A lukan mačči kečč a Baba Ṛebbi ur nezmir ad nili dagi. A lukan mačči kečč a Baba Ṛebbi ur nettidir ara, ad nili d wid yemmuten. Dɣa d leɛnaya-k d ṛṛeḥma-k a Baba Ṛebbi i ɣ-yefkan tudert, i ɣ-yefkan leɛnaya. Ɣef wayagi avec un cœur reconnaissant, nebɣa ad k-nini tanemmirt. Smasut afus i Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. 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 Lɛali ad tecnu Umeɣlal. Ayen i d-yerra Ṛebbi ɣer wul-iw ass-a, tiẓriwin-inu ad ili d lbaraka, ad ili d ayen ay yebnun Ligliz, d ayen ara iɛeḍmen isem n Ṛebbi. Bɣiɣ ad d-hedreɣ ɣef le rôle n Judas. À chaque fois ad nehder ɣef Judas Iscariote, d acu l'image nesɛa? Judas Iscariote, toujours, d amdan n dir. Cfiɣ-d même yiwen ɣur-neɣ, isemma-yas i mmi-s Judas, nniɣ-as, ya Ṛebbi, acu as-tsemmiḍ a mmi-s, tsemmiḍ Judas? En fait, aṭas n Judas i yellan. Akka, bon, yella Judas Iscariote, yesɛa nom de famille. Donc, Judas Iscariote, d win ixedɛen Yasuɛ Lmasiḥ, llan Judas nniḍen. Lameɛna, isem-agi n Judas, uɣalen même imdanen ttagaden ad fken i dderya-nsen. Ayɣer? Parce que yettuɣal toujours deg uqerray-nneɣ belli d win i ixedɛen akken Lmasiḥ. Lameɛna ntettu des fois le rôle-ines, chaque fois nehder fell-as, toujours nettekkes-d le côté-nni n dir i tudert-is. Lameɛna amnet-iyi, ma yella neqqim-d si tɣemmart nniḍen, ad nwali le rôle yelhan i yesɛa Judas. Et en fait, yella d lbaraka, yella d lbaraka i Ligliz, u même temps yella d ssebba i s-ikksen lekmal i Yasuɛ Lmasiḥ ccɣel-is. Amin. Ur ẓriɣ acu, yetteffeɣ-d akka ciṭuḥ n ṣṣut, ur ẓriɣ d acu, ma d amikru-agi neɣ acu. D la baffle-nni cwiṭ d Ṛebbi. Akka d aɣ-d-yettwali lmal ur s-tessen ara, meɛna nekkni yellan dagi nettruẓu. Alors, ur ẓriɣ ara ma yella nezmer ad s-ndébranci neɣ acu, parce que ma d amikru-agi ad s-nseɣ ara ɛawdeɣ amikru nniḍen. Dihin, axaṭer yetteffeɣ akka ṣṣut yeǧhed. Ma yessagi tebranci, ad tdébranci. Sidi Ṛebbi tanemmirt. Nekk qqar akken ulac am lehna. Ini-k Lmasiḥ lehna ara wen-d-fkeɣ, mačči am tin ttaken. Asteɛfu ulac lebda. Amin. Nebɣa ad neqqim ɣer iḍarren n Lmasiḥ ad s-nsel, ur nebɣi ara win akka ad ɣ-iddiṛuji. Neɣleq akk tiwwura i uɛdaw s idammen n Yasuɛ Lmasiḥ. Meɛna neldi imi n Ṛebbi, d tewwurt n Ṛebbi ara ɣ-d-ihedṛen deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Donc, acu ara d-iniɣ? En fait, Judas, toujours nhedder fell-as, mi ara qqimeɣ ttxemmimeɣ, à chaque fois ad ḥkuɣ ɣef tudert-nneɣ, neɣ les témoignages n wiyaḍ, à chaque fois ad nehder ɣef Judas di tudert-nneɣ, nettaf-d belli toujours le côté-nni n diri. Mi muqleɣ diɣen, sliɣ acu n uqeddac n Ṛebbi, yenna-d awal, walaɣ ttmiditiyeɣ acḥal, ufiɣ d ṣṣeḥ. Ini-k Lmasiḥ yezmer ad isnekmal aṭas n lumuṛ mebla 11 nniḍen. Meɛna, yebɣa ad isnekmal ccɣel-ines, ma wa Judas. En fait, ayen i yexdem akken Judas, le rôle i yexdem akken Judas, ilaq ad t-yexdem i wakken ad yennekmal wayen i d-yettaken. Bon, il est responsable fell-as, ok, mačči ad yejustifyi, il est responsable, ayen i yexdem akken ad t-ixelleṣ. Lameɛna, ayen i yexdem akken diɣen, yeppusi Yasuɛ Lmasiḥ yesnekmal le ministère-is, yesnekmal l'étape-nni wakken ad iruḥ ɣer la croix. Parce que Lmasiḥ yusa-d, yesseḥla, yesselmed, mi yewweḍ yiwet n l'étape anida, ilaq ad yekcem ɣer la croix. I bac ad yekcem ɣer la croix, yella Judas. Donc Judas, ulamma d ṣṣeḥ d amakur yexdeɛ et tout, meɛna le rôle i d-yewwi akkenni, ɣas akken d amcum, ɣas akken diri-t, ɣas akken bien sûr yexdem akken diri-t, meɛna Ṛebbi yessexdem-it i wakken ad yesnekmal ccɣel-is. I nekkni ass-agi di tudert-nneɣ, nekki, à chaque fois fa ixdem yiwen lemmer, à chaque fois ixdem, nettader toujours le côté-nni n diri. Meɛna ma nkunsunṭri ciṭuḥ ad naf amek i t-yessexdam Ṛebbi i wakken ad yesnekmal lewɛud di tudert-nneɣ, amnet-iyi, leḥwayeǧ akk Judas di tudert-nneɣ. Judas di tudert-nneɣ, asmi d-faqeɣ i sser-agi, niqal feqɛeɣ fell-as, ur ttbarakeɣ, qqareɣ-as a Ṛebbi tanemmirt, mi yella Judas Iskariyut di tudert-iw. Ufiɣ tagrasint netta i yi-pusi ɛeddaɣ ɣer l'étape nniḍen. Ayen i yexdem akken, bien sûr, ini-as Yusef i wayetma-s, ini-as kunwi tqesdem-d d ccer. Donc, ayagi ur yejustifyi ara. Qesden-d d ccer. Ini-as meɛna Ṛebbi yerra-t d lxir. Donc, ayen i yexdem akken yiwen d ccer, ayen i yeqsed akken yiwen d ccer, ayen i yexdem akken Judas d ddnub d ccer. Meɛna ayen i d-yeqsed akken uɛdaw d ccer, Ṛebbi yettarra-t d lxir. Donc, Judas, bɣiɣ ad d-iniɣ belli Judas yesɛa le rôle i tudert-nneɣ, nebɣa neɣ ur nebɣi ara, akken i yesɛa akken Lmasiḥ Judas, ad t-nesɛu i tudert-nneɣ. Ad yili di tudert-nneɣ. Ad yili daxel n l'église. Ad yili di twaculin-nneɣ. Ad yili di l'entourage-nneɣ. Judas ad yili di tudert-nneɣ. Iruḥ-d yiwen ar ɣur-i, tikkelt, yenna-yi-d, yenna-d: "A Brahim, ad k-steqsiɣ." Yenna-d: "Amek Lmasiḥ akken d Ṛebbi, ini-k mi d-yextar 12-nni yeɣleḍ, yextar Judas." Vous imaginez, iɣil belli yeɣleḍ Lmasiḥ mi d-yextar Judas. En fait, Judas d la réponse i tẓallit n Lmasiḥ. Lmasiḥ mi iruḥ ad iẓer, ad d-yextar 12-nni, ur yeẓẓul ara: "A Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, efk-iyi-d 12, ad ɛiceɣ une vie di le confort. Ur yi-xeddem ara lmacakil, ur seɛɛuɣ ara les problèmes, ad ɛiceɣ très bien, yettɛawan-iyi-d deg ɣer zdat." Mačči i yeẓẓul Yasuɛ Lmasiḥ. Yasuɛ Lmasiḥ yenna-k: "Usiɣ, i wacu i d-yusa? I wakken ad snekmaleɣ lebɣi n Baba." Donc, la prière-nni mi yeẓẓul akka ad d-yextar 12, d acu i s-yenna? "A Baba Ṛebbi, efk-iyi-d 12, ad snekmaleɣ lebɣi." Ur iḥewwes ara ɣef le confort, neɣ ɣef wayen yelhan. Ini-as efk-iyi-d 12, ad asen-kemmleɣ. I Ṛebbi yessken-as-d 12 i ilaqen i wigad yesnekmen la mission-nni. I 12-agi ad nwali 12 caractères. Yuɛer ad telḥuḍ kečč 12 n caractères. Ad teṭṭfeḍ yiwen am Buṭrus, yas-d amek? Yesserwa-yas-d. Nnan-as, ma ilaq ad ixelleṣ sin iktaben, ini-as ilaq, neɣ ma yeẓra ma ilaq, neɣ ilaq. Yewweḍ Lmasiḥ, ini-as, est-ce que at uxxam ilaq ad xellṣen tabzert? Ini-as ur ilaq ara. Amek, kun yebɣa ad ikuriji, kun yebɣa ad iḥeccem. Amek diɣen, nniɣ-asen ilaq, tura ilaq ara. Safi, d amdan yettṛipundi, yeqqar n'importe quoi. Ad nwali belli Lmasiḥ asmi yumen ad iɛeddi di la Samarie, kkren-d nniḍen, a Sidi, ad nendeh fell-asen times, ad ten-tessenger. Vous imaginez les couleurs akk ixeddmen deg ubrid, ad truḥeḍ 12 ar ccib-nsen, mazal ttnaɣen ɣef umkan, am igerdan imecṭaḥ. Akka yeṭṭfen amkan, akka yeṭṭfen. Ma teqqareḍ akka ad teɣreḍ les 12 caractères, en fait, deg ubrid, ad k-d-iniɣ, Lmasiḥ yesɛa la patience. Iṣber-asen aṭas. En fait, 12 medden, yal yiwen s lkarakter-ines, yal yiwen amek i yettxemmim, ɣas akken meqqrit di leɛmer, meɛna plusieurs fois, zemreɣ ad d-iniɣ ixeddem akken, akken mecṭuḥit di leɛqel. Kra les trucs meẓẓiyit mliḥ. Ameɛna, Yasuɛ Lmasiḥ mačči iɣelṭ imi i d-yextar, ameɛna yuḥwaǧ akk les caractères-nni i wakken ad yesnekmal ayen akken i s-d-ifka Sidi Ṛebbi ad yesnekmal. F ayagi ur d-nniɣ di Inǧil n Yuḥenna 6:38, ini-k usiɣ-d deg yigenwan i wakken ad snekmaleɣ lebɣi n Baba. Le contrairement, des fois, nekkni ma nettẓalla, a Baba Ṛebbi, nuḥwaǧ yakk tapis rouge. Ah, des fois, ma d-naf ugur, toujours, annect-a ur ilaq ara, ur ilaq ara. Même kra qqaren-ak, amar ad d-afen akken ugur, llan kra ad iḥerz Ṛebbi, même ttfercin, ad s-inin d ddnub i txedmeḍ. Ccɣel uderɣal-nni, nnan-as i Lmasiḥ, i wihin tura, anwa i ixedmen ddnub-agi? D imawlan-is neɣ d netta? Ini-as, mačči d imawlan-is, mačči d netta. Ameɛna ilul-d akka, yenna-k ad d-tban lɛaḍima n Ṛebbi. Twalam? Kan ur d-ruḥen ad yejjuj imdanen. Plusieurs fois, c'est triste, yesseḥzan mliḥ wayagi, aṭas i yi-d-yessawlen ama d atmaten ama d tiyessetmatin, ça veut dire ad tili la sœur-nni tehlek, neɣ lfrère-nni yehlek, imaginez-vous ad d-iḥun à l'église yehlek. Akkenni Abraham ẓẓal-d fell-i. Et puis ṭṭfeɣ akka dagi, ad s-iniɣ ad ẓẓalleɣ fell-ak, ad s-iniɣ, d ddnub i yellan di tudert-inek. D acu txedmeḍ di? Imagine tekker akka yeqqel lfrère-nni. Imi d-iruḥ à l'église armi yuḥwaǧ, armi d-iruḥ à l'église parce que yebɣa meskin, yebɣa ad yeṭṭef ḥellu. Yella yiwen di l'église ɣur-neɣ, yiwet tikkelt iprici, dɣa lprici yeqqar-as baḥ. Iruḥ yiwi-d ad iprici, truḥeḍ-d ad teḥluḍ, baḥ ḥellu. Truḥeḍ-d ad tzewǧeḍ, baḥ zwaǧ. Truḥeḍ-d ad tferḥeḍ, baḥ. Wwḍeɣ ssneɣ di lprici-nni, ini-as, ma ulac lferḥ, ma ulac lehna, ini-as, nruḥ ihi, wac truḥ ar deg? Mi nek Lmasiḥ a kunwi ibubben tiɛekmin, ya wuɣur ad testeɛfum, ma yella ruḥeɣ-d ɣer l'église parce que ḥwaǧeɣ la communauté fraternelle, u ḥwaǧeɣ yiwen i yi-iɛawen parce que lliɣ di lweḥwiǧ, ad ttɛiceɣ d ssmana-agi les problèmes ttɛiceɣ, donc ma ad ruḥeɣ ɣer responsable neɣ ɣer watmaten-nni, i wakken i yi-iɛawnen di la prière. Mačči i wakken i yi-tkundaneḍ, neɣ i wakken i yi-tzujeḍ, neɣ i wakken ad kem-id-tkemmleḍ. Acḥal iberdan, ad ruḥeɣ ɣer l'église s problème, ad d-afeɣ s 10. Ad ruḥeɣ sɛiɣ problème, ad s-iniɣ i ẓẓal-d fell-i, akken i ddnub i txedmeḍ. Mačči 10 i d-rniɣ, ruḥeɣ s yiwen, rniɣ-d 10. Ça veut dire, lliɣ zik ttnaɣeɣ d problème-nni, tura xedmeɣ, ad uɣaleɣ ad ttnaɣeɣ d yiman-iw. Ah, safi ccix xedmeɣ, safi akka, safi akka, safi akka. Et malheureusement, yeddawar ccɣel-agi deg waṭas n les prédications. Ma nremarki Yasuɛ Lmasiḥ, wwin-as-d win yeznan. Ini, ur tt-yerjim ara, ini-as ḥazuq ad twaḍ ar da. Wwin-as-d win ihelken. Ur s-yenni ara belli kečč i tt-ixedmen neɣ d imawlan-inek. Ini-as truḥ-d i wakken lɛaḍima n Ṛebbi. Ayɣer? Yusa-d parce que Lmasiḥ d la réponse. Lmasiḥ yusa-d d lḥel, d la solution i les problèmes humains. Alors, ur yezmir ad iruḥ yiwen ɣer l'église, ɣer Lmasiḥ. Lmasiḥ yewwi-as-d la solution, juste parce que la problème. Ɣef wayagi, a tiẓalliwin-nneɣ ur neɣlit ara di lpiège. Ameɛna, ayagi akken d gma-tneɣ Ṭariq zgelli, amnet-iyi. Ma yella nettɣima d Lmasiḥ s wulawen-nneɣ, ma yella nettɣima am Meryem, ad nuɣal ad nesɛu ṭṭbiɛa-s. Tṛumarkim di ddunit-nneɣ n yal ass, amar ad tḥemmleḍ yiwen, ama d ccix-ik, ad yezqem akka yesɣaray ccix-ik, asmi mecṭuḥit, est-ce que tṛumarkim belli même tettsiyim ad txedmem les gestes-nsen? C'est-à-dire, ma tesɛiḍ akka ccix yelha, des fois même amek i ileḥḥu, ad tessiyem amek i ileḥḥu, ẓriɣ, parce que ɣur-k c'est un modèle. Donc, amek i ihedder akkenni, amek i ixeddem akkenni, mačči d lɛib, parce que l'apôtre Paul yecab-it-iyi. I tikli-ines, i le comportement-ines, Lmasiḥ d acu i yeqqar? Cabit-iyi. Donc, yeqqar yiwen d le modèle ad t-ncabi. Alors, ma yella nettɣima ɣer Yasuɛ Lmasiḥ, ad nuɣal ad ɣ-yeɛǧeb le modèle-agi n Yasuɛ Lmasiḥ. Donc, ad nuɣal ad s-nettcabi. Même mi ara ihedder, ad nhedder akka d netta. Ça veut dire, Lmasiḥ yusa-d ad iprêci la grâce, ma yella ttɣimaɣ akked Yasuɛ Lmasiḥ, ad uɣaleɣ ad ttprêciɣ la grâce. Ameɛna ma yella ur ttɣimaɣ ara yid-s, ur sɛiɣ ara lɛalaqa-nni yid-s, xaṭer tzemreḍ ad tissineḍ fell-as, ameɛna ur t-tessineḍ ara, ad tuɣaleḍ ad tesɛuḍ des connaissances bibliques, ameɛna la prédication-inek ad tili d agerz, ma tili d ddiyana. Ɣef wayagi i d-iẓriwin-inu, i wakken i d wid yettɣiman ɣer Lmasiḥ, ad d-nawi ṭṭbiɛa-agi ɣer Lmasiḥ. Amin? Ilaq ad neḥṣu belli mačči les problèmes-inek, mačči les problèmes-nneɣ akk i nesɛa, ça veut dire neɣleḍ. Akken diɣen mačči les réussites-nneɣ akk sɣur Rebbi d-kkant. Akken neḥṣa, Yasuɛ Lmasiḥ acu d awal n Rebbi, yak mi yebatizi, d acu i d-yewwi? Yewwi-t ṛṛuḥ anida? Yewwi-t ɣer ṣṣeḥra. Est-ce que ṣṣeḥra d confort? Ṣṣeḥra d problème. D acu i iruḥ, d acu i yexdem Lmasiḥ i ṣṣeḥra? Yeqqim 40 jours, 40 nuits, ur yečči, ur yeswi. Donc, wi t-yewwin ɣer ṣṣeḥra? D ṛṛuḥ n Ṛebbi. Donc, ma tafeḍ iman-ik di teswiɛt n ddin, ça veut rien dire belli tḍelbeḍ, ça veut rien dire belli d cciṭan, mais d Ṛebbi, d ṛṛuḥ n Ṛebbi i k-id-yewwin ɣer dinna. D ayen i yexdem Ṛebbi le peuple d'Israël, yessufeɣ-iten-id, yewwi-ten-id ɣer ṣṣeḥra, ufan-d yesɛa yid-sen ccɣel dinna. Diɣen des fois la réussite-nneɣ mačči sɣur toujours d Ṛebbi i ɣ-tt-id-yefkan, anda i yewwi, sɛiɣ cwiṭ pasteur d awal iɛǧeb-iyi, anda i yewwi le diable Lmasiḥ, yewwi-t ɣer tqacuct. Inek yewwi-t ɣer tqacuct n ṭṭubel, yewwi-t ɣer tqacuct n wedrar. Des fois le diable ad k-yawi ɣer tqacuct n la réussite. Ad teqqareḍ d Ṛebbi. Sɛiɣ cwiṭ yiwen iɛǧeb-iyi. Inek le peuple n tmurt-nneɣ, inek yessewhem-iyi. Inek ad tafeḍ yettaker, yettaker, armi yeqqel d amerkanti, inek ad yeṭṭef la plaque ad tt-yesṭaɛ, هذا من فضل ربي. Ça veut dire, d cciṭan i s-t-id-yefkan, mɛa akken d هذا من فضل ربي. Alors, des fois, le diable yezmer ad yessexdem amdan armi yuɣal d amerkanti, gloire à Dieu, nekk yefka-yi-d Ṛebbi. En fait, le diable yewwi Lmasiḥ ɣer tqacuct, yewwi-t ɣer le sommet, mais ur t-yewwi ara i wakken ad s-yefk tudert. Yewwi-t i s-teɣli iman-ik yis-k. Yewwi-t i wakken ad yeṭṭundi. Donc, les réussites-nneɣ merra, mačči sɣur Sidi Ṛebbi i d-kkant, akken les problèmes-nneɣ diɣen, mačči parce que nedneb neɣ nessexdem ayen n dir. Amin. Llan kra n lumuṛ ur ten-nefhem ara, ɣef wayagi, ini-as Lmasiḥ i Buṭrus, imi iruḥ ad s-yessired iḍarren-is, ini-as Buṭrus, nekk jamais ad yeḍru wayagi a Sidi, hein, en fait, ini-as, dɣa ini-as Lmasiḥ iɛǧeb-iyi, ini-as tura ur tfehmeḍ ara, ini-as lameɛna ad d-yaweḍ lweqt ad tfehmeḍ. Llant kra n lumuṛ i tudert-nneɣ, ama nɛic, ilma ur tfehmeḍ ara. Ayɣer i d-ḍerrent? Des fois ur ken-ɛni d lehlak. Des fois d aproblème annect-ilat. Des fois, s-taniḍ ad teqqareḍ akka, s-teqqareḍ, amek imi i d-teḍra? Est-ce que denbeɣ? Est-ce que sxeṣreɣ? Est-ce que sɛeǧbeɣ ara Ṛebbi? Voilà, des fois, plusieurs fois, ma ɣ-d-iḍru ur ken-ɛni le malheur, ma ɣ-d-iḍru problème, neɣ acu, toujours deg uqerray-nneɣ, nettruḥ ɣer lewhi-agi. Lameɛna Yasuɛ Lmasiḥ acu ɣ-d-iqqar, ini ur tefhimem ara kan tura. Il viendra un jour ad tfehmem. Amin. Ṛebbi yuḥwaǧ ad nettkel fell-as, même di teswiɛin-nni iweɛṛen akkenni. Amin. Akken neẓra, même les Juifs, akka i d-nniɣ zgelli, yewwi-ten-id 40 sna di ṣṣeḥra, ayɣer? I wakken ad ten-iprépari. D acu i sen-yenna? Ini-as parce que ur tewjidem ara. Alukan i lweqt-nni i ruḥen ad ṭṭfen akal-nni, ur wjiden ara i lgirra. Ur wjiden ara deg uqerray-nsen. Donc Ṛebbi, ɣas akken yezzi-yasen-d 40 ans, lameɛna ihegga-d agdud-ines, d ara parce que pendant 40 ans, zedmen, mi ara ṭṭfen akal-nni, parce que wejden ad melken. Des fois, même nekkni di l'église, hein, des fois, ayɣer, des fois, s-tiniḍ, nekk ad ruḥeɣ ad fetḥeɣ l'église, neɣ ad commenciɣ le ministère, des fois, tettwaliḍ les fruits imir imir. Des fois, s-qqareɣ, amek, ilaq ad awḍeɣ ɣer tqacuct. Meɛna, nekk d ayen i d-yenna Sidi Ṛebbi, Ṛebbi yettheggi-d agdud-is. Ma yella ur nesɛi ara laman ɣef ciṭuḥ-agi, ur yezmir ara ad aɣ-d-yefk aṭas. Ma yella ur terriḍ ara lmendad i 10, ad ak-d-yefk 20. Ma yella ur tezmireḍ ara 10, ad ak-d-yefk 40. Amek ad ak-d-yefk amelyun n medden, ur tezmireḍ ara ad t-tɛawneḍ? Akka, cfiɣ d yiwet n l'église dagi di Fransa, ruḥeɣ ɣer ɣur-s, imaginez-vous, ar ass-agi ssawalen-iyi-d. C'est une église de 10 000 fidèles. Mi Ṛebbi ur d-yefki ara 10 000, amek i s-nezmer? Jebdeɣ-d iman-iw d lesnin-agi ssineɣ, ar ass-agi llan wigad i d-yessawalen. Donc, Ṛebbi ad d-iheggi agdud-ines, i wakken mi ara d-yili tawwurt ad d-ruḥen lɛibad, imdanen-nni yeẓra belli yettkel-iten, llan deg ifassen n lɛali. Amin? Amin. Donc, Ṛebbi yettprépari, ur ilaq ara ad nḥir, ad s-nini ilaq ad nruḥ direct ad nkumaṣi taqacuct, xaṭer Ṛebbi yettkumaṣi s leɛqel, Ṛebbi-nneɣ d Ṛebbi yettkumaṣiyen s lumuṛ imecṭaḥ. Amin. Nekk asmi fehmeɣ lumuṛ-agi, kumaṣiɣ ttbarakeɣ Jude di tudert-inu. Jude au pluriel. Akken akk i ixemmeḍ lumuṛ. Di tazwara-nni azal 16 n ccheṛ ɣer Fransa-agi, ḥala ayen n diri iheddeṛ ɣef ayen ixemmeḍ lumuṛ. S kra n win mmugreɣ ad ccetkayeɣ. Xedmen-iyi akka, xedmen-iyi akka. D ayagi i heddṛeɣ. Lameɛna à force, à force, Ṛebbi asmi i d-yessken, ini-d ilaq ad ɛeddiḍ di sina, uɣaleɣ amek i xedmeɣ, ḥkiɣ-awen-tt-id déjà, uɣaleɣ ttbarakeɣ-ten. Ssawḍeɣ même Ṛebbi i ixdem-d la liste ḥwaǧeɣ deg uqerruy-iw. Markiɣ akk ismawen-nsen, as-teɛniḍ kan deg uqerruy-iw, imir axxam-nni i zedɣeɣ akken trimud agerru-nni, donc iṣubb-d cwiya plafond-nni, iqerreb-iyi. Dikka d-lliɣ kan i wad walaɣ widak-nni. Dɣa ad kumaṣiɣ ad ten-ttbarakeɣ. Ayɣer? Mi di zik, uqbel, lliɣ heddṛeɣ fell-asen, jerḥen-iyi, xedmen-iyi lmal, ur sen-ilaq ara, tella terreẓ deg daxel-inu. Mais asmi faqeɣ belli d la période ilaq ad ɛeddiɣ yes-s, parce que Ṛebbi bac i yi-d-yenqel ɣer l'étape nniḍen ilaq ad ɛeddiɣ dinna. Ma yella mačči akkenni, ur zmireɣ ara ad awḍeɣ anda yebɣa akken i yi-yawi Ṛebbi. I tseddart-agi ɣer tagi, des fois ma tgummaḍ ad tḥerkeḍ Ṛebbi ad d-yettunizri deg uɣummu-ya. Tgummaḍ ad tfehmeḍ s leɛqel, iban iɛemmed i Juda, i tudert-inek, i wakken ad d-iruḥ i lfayda-inek keččini, i wakken ad k-ibarek. Ɣef wayagi ur d-ɛyiɣ tikkelt. Asmi d-fehmeɣ sser-agi, truḥ-iyi-d l'idée, Nniɣ-as ad nadi, donc très bientôt, ḥkiɣ-awen-tt-id yumayen, maɛlic, ad s-d-ɛiwdeɣ. Nniɣ-as ad ruḥeɣ ɣer Marikan, wa la Statue de la Liberté, nniɣ-as ad awḍeɣ ɣer din, ad xedmeɣ une vidéo d tajmilt i Jude en pluriel, i tudert-inu ixedmen akk Lalman. Mais zik heddreɣ ɣef Lalman, mais bɣiɣ akk ad sen-d-iniɣ, ad ken-ibarek Rebbi, ad ken-iḥrez Rebbi, parce que, en fait, ilaq ad tilim di la période-nni, i wakken ad ɛeddiɣ anda nniḍen. Akka, i wakken ur neɣli ara di lkar, ur neɣli ara di tismin. Parce que ma yella neɣli di tismin, neɣli di lkar, amnet-iyi d iman-nneɣ i nḍur. En fait, Lmasiḥ d aḥemmel i ɣ-iḥemmel, am akken ibarek iɛdawen-inek. En fait, bac ad tlibiriḍ, bac ad teḥluḍ keččini, i wakken ad tɛeddiḍ kečč anda nniḍen. Xaṭer tant que teṭṭfeḍ di terẓeg-nni, ur tezmireḍ ad k-yawi anda nniḍen. Mais ma yella tettbarakeḍ, d kečč ara ilibirin, d kečč ara yeḥlun, i wakken Rebbi ad k-yawi ɣer din. Nekk mi d asmi commencé pratiquer ccɣel-agi i tudert-inu, après walaɣ Rebbi amek i yi-yefka steɛfu, dɣa fehmeɣ ayɣer i d-yenna Yasuɛ Lmasiḥ: "Ttbariket iɛdawen-nwen, ur jemɛet ara terẓeg di tudert-nwen." Akka i d-nenna akka, Juda yezmer ad yili d imdanen, yezmer ad yili d lehlak, yezmer ad yili d circonstances. Juda di tudert-nneɣ mačči kan d imdanen, ameɛna bɣiɣ ad commencer le premier d imdanen. Ad d-neṭṭef Musa. Musa wi t-yezzenzen ar Ferɛun? D ayetma-s. Akken Juda Iskariyuṭ yezzenz Lmasiḥ i les Romains, les Romains zzenzen-t, dɣa yezzenz-it imeqqranen n ddyana, imeqqranen n ddyana zzenzen-t i les Romains. Ad nwali belli Musa, asmi i iruḥ ad yemneɛ ayetma-s, iwala ttnaɣen yiwen umaṣri d yiwen ujwif, iruḥ yenɣa amaṣri-nni, d acu i xedmen wayetma-s? Ruḥen zzenzen-t ɣer Ferɛun, d acu i ixeddem Musa? Yugad ad t-nɣen. Donc imi t-zzenzen, donc yuɣal yerwel. Donc même netta yesɛa Juda di tudert-ines. Wagi t-yezzenzen d ayetma-s. Mi Ṛebbi, en fait, yewwi-t ɣer ṣṣeḥra, yeqqim dinna 40 ans, anda i d-imuger Musa Ṛebbi? Di ṣṣeḥra i d-imuger Ṛebbi. Lukan ulac Juda di tudert-ines, tili ur t-id-yettprépari ara. Ameɛna Ṛebbi yebɣa ad t-yawi ɣer umkan anda i t-ihegga. Donc il a permis i Juda yezzenz-it, yewwi-t ɣer umkan anda i ilaq-nni, yeqqim 40 ans dinna, asmi yewweḍ 80 sna di leɛmer-is, Ṛebbi iban-as-d deg udrar, dɣa dinna i d-yewwi l'appel-ines Musa. L'appel n Ṛebbi, l'appel n Musa yewwi-tt-id deg udrar n Sina. Donc anda i yerwel akkenni? Alukan mačči d ayetma-s, tili ur ireggel ara. Yusef, kif kif. Akken Lmasiḥ zzenz-it Juda Iskariyuṭ, Musa yezzenz-it wayetma-s, ad nwali Yusef wi t-yezzenzen, d ayetma-s i t-yezzenzen. Zzenzen-t ɣer Lmasiḥ, ameɛna ɣef ddemma-nsen, ɣef ddemma imi t-zzenzen wayetma-s, anda i yewweḍ Yusef? Yewweḍ ɣer tqacuct, yeqqel d le premier ministre di l'Égypte. Amin? Akka i d-nniɣ diɣen, am Lmasiḥ diɣen, Juda yezzenz-it, les metteurs de la loi, les metteurs de la loi zzenzen-t i les Romains, i wakken kan ad yennekmal ccɣel-nni n Lmasiḥ di tudert-nsen. Amin. Yella diɣen Dawed, imi ɣer Dawed ɣer Cawul, plusieurs fois ma d-ḥkuɣ taqsiṭ-agi, toujours le début-nni, nekkat-d aṭas di Cawul, ameɛna amnet-iyi, imi ɣareɣ les psaumes n Dawed, après ɣareɣ ayɣer i ten-yekteb, parce que yettqaqar-it Cawul. Nniɣ-as ass-agi ad naɣ d lbaraka. À chaque fois ara teɣreḍ les psaumes, mmekti-d mačči pour rien i ten-yura Dawed. Parce que yella wi t-yettqaqaren, yebɣa ad t-ineɣ, yebɣa Rebbi yedderri-t à travers Cawul. Ɣas iɛdawen-iw zzin-iyi, ameɛna ttkel ɣef Sidi Ṛebbi. En fait, dinna Ṛebbi i t-id-iformi bac ad t-yerr d agellid, le moment-nni i t-yettqehhir akken Cawul, le moment-nni i t-ixeddem akken le mal, ɣas akken qerriḥ, yectayed, ameɛna diɣen dinna i t-iṛebba. Donc, ass-agi, la plupart, les psaumes n Dawed, parce que il a été persécuté, parce que yella Juda Iskariyuṭ di tudert-ines, parce que yella Cawul di tudert-ines, ɣef wayagi i d-yewwi la maturité spirituelle di tudert-ines. Amin. Ɣef wayagi i d-yenna Lmasiḥ, ini-k barket iɛdawen-nwen, en fait, yeẓra, des fois, amnet-iyi, yeẓra belli s yiɛdawen-nneɣ, i wakken ad yessekmel Ṛebbi ccɣel i tudert-nneɣ. S yiɛdawen-nneɣ ad nesɛu la maturité spirituelle. S yiɛdawen-nneɣ ad nelḥeq anda i yebɣa akken ad ɣ-yawi Yasuɛ Lmasiḥ. Teɛjeb-iyi tqsiṭ n Yeɛqub. Yeɛqub d aḥraymi. En fait, yesɛa kra n teḥraymi deg wasmi d-yekker ɣur-sen. Ameɛna yufa-d aḍeggar-is iɣreb-it. Yufa-d Laban aḍeggar-ines, yeḥca-yas, ixeddem fell-as d lesnin, netta yettawi. Même yessi-s d'ailleurs, asmi ara yekker ad ruḥen, nnan-as, wayen mačči d baba-tneɣ, neffeɣ-it. Ayɣer? Parce que nnan-as même lḥeqq-nneɣ, ça veut dire normalement ad s-nefk lḥeqq-is deg idrimen, yečča-t. Ameɛna, ɣas akkenni iprofiti-t Laban, ɣas akkenni ixdeɛ-it, ameɛna ad nwali melmi d-yeɣra Yeɛqub. D acu i s-yenna Yeɛqub ar taggara? Ini-as asmi d-ruḥeɣ ar dagi, ruḥeɣ ttuqecceɣ. Asmi d-yuɣal, yuɣal-d yerbeḥ. En fait, Juda i yellan akken di tudert n Yeɛqub, en fait, s win-as i yexdem Sidi Ṛebbi. Ɣas akken Laban iqsed ccer, yettprofiti-it, iḥeccu-yas, ameɛna dinna yeɣna-d Yeɛqub, yeqqel-d d amerkanti, iruḥ s uqeccer, yeqqel-d d amerkanti ameqqran. Donc, le deuxième point, bɣiɣ ad d-qqleɣ ɣer lehlak. Akken diɣen, des fois, lehlak yezmer ad yili d Juda di tudert-nneɣ, anida am Ḥenna. Ḥenna, yemma-s n Samuel. En fait, tella ur tettarew ara, meqqret mliḥ di leɛmer, ur tettarew ara, tettlaqab-itt tnuṭ-is, neɣ mi s-qqaren. Tanuṭ-is. Tanuṭ, très bien. Donc, tettlaqab-itt tnuṭ-is, d acu i txelq deg-s? Terra-tt c'est une forme de prière. Ini-k truḥ ɣer le temple n Sidi Ṛebbi, ini-k tkumaṣi tẓalla. Ini-k Ɛali i yellan d aqeddac n Ṛebbi, normalement ad tt-yeɛqel. Malheureusement, win i yellan d aqeddac n Ṛebbi, d acu i s-yenna? Ini-as, teskaweḍ s tḥaḍara. C'est triste des fois ad iruḥ yiwen ɣer l'église, ul-is yeqber, ad d-yaweḍ ad d-yeḥku problème-ines, ad t-condamner. Imaginez-vous, tameṭṭut akka am tagi, tameṭṭut-is tettlaqab-itt, ur tesɛi ara dderya, teččur d terẓeg daxel, tettɛac tiswiɛin weɛrent, truḥ ɣer l'église, truḥ ɣer le temple n Ṛebbi, tewweḍ ɣer dinna, ini-ak icenfiren-is ttḥerriken, ṣṣut ur d-yeffiɣ ara. Tirmut, a baba Ṛebbi, d acu-t waya? A baba Ṛebbi, iɛedda fell-i lbaṭel, terreẓ daxel. Aqeddac-nni n Ṛebbi, normalement ad iruḥ ɣur-s, d acu tuḥwaǧeḍ, aql-i dagi, iruḥ direct ikundani-tt. Acḥal iberdan, malheureusement, ayen i d-ḥkiɣ i tazwara-nni, acḥal iberdan ad iruḥ yiwen ɣer l'église, ur nefhem la situation-ines, ad nuɣal ad t-nkundani. Ça fait pas longtemps, yeɛni, nnan-ak ad d-ruḥen ɣur-i, nnan-iyi ccɣel-agi, anda ruḥen ɣer l'église, ččan tiyita, ttjerḥen mliḥ, uḥwaǧen ad ten-ɛiwnen, uḥwaǧen, acu i d-nnan, ini-ak nnan-iyi-d belli d ccwaṭen i k-izedɣen. Imaginez-vous, imdanen ɛacen des tentatives de suicide, imdanen ɛacen tiswiɛin weɛrent. Est-ce que imdanen am wagi d aḥwaǧ, leḥwaǧ ad s-tiniḍ belli yezdeɣ-ik cciṭan? Vous imaginez, ḥina dagi kini bɣiɣ ad nɣeɣ, sya ad nɣeɣ iman-iw. Ad s-tiniḍ belli yezdeɣ-ik cciṭan? Est-ce que dagi leḥwaǧ ad isel? Donc, ccɣel tameṭṭut-agi, ccɣel ḥenna, tettru, tettsuɣ ɣer Sidi Ṛebbi. Meɛna Ɛali ifhem-itt mal. Ɣef wayagi i d-nniɣ, meɛna le problème-agi n tudert-ines, teɛǧeb-iyi, teqqel c'est une forme de prière. Donc, persévérer dans la prière, et Sidi Ṛebbi yerra-yas-d la prière-ines, plus que ça, tuɣal d yiwet n tmeṭṭut i d-yurwen nnbi ameqqran. Parmi les grands prophètes i yellan, mmi-s imi qqaren Samuel. Amen. Yub, agras diɣen, lehlak i tudert-ines. Ici, yeqqel plus sage, yerna ini-k zik sliɣ s Ṛebbi, tura walant kuli. Amin. Donc, l'apôtre Paul, nniɣ-as kečč recto verso tettewteḍ meskin. L'apôtre Paul, i tazwara d lehlak. Ini-k sɛiɣ lehlak di le corps-inu, ur neẓra d acu-t. Ini-k ssutreɣ tlata iberdan ɣer Sidi Ṛebbi, ini-k ini-d ma grâce te suffit. Ini-k i wakken ur ɣliɣ ara di zzux. Donc, llant kan leḥwayeǧ i tudert-nneɣ, en fait, Ṛebbi yettaǧǧa-tent i wakken ur nɣelli ara, i lfayda-nneɣ nekkni. Plusieurs fois, ssawalen-iyi-d yimdanen, ma ruḥen akka ɣer ubeɛḍ ad nẓer fell-asen, deg winat, di l'église, ɣer ubeɛḍ des pasteurs, dɣa yella wawal-agi belli acu i txedmeḍ, acu akka, yella wi d-issawlen ini-d lehdur-agi, ini-k iruḥ-d le pasteur ar uxxam ar ɣur-i, ini-k nniɣ-as helkeɣ, ini-k yenna-yi-d, d acu i thelkeḍ, ur ẓriɣ. Parce que tettakeḍ la dîme. Vous imaginez? Après, nettat, la personne-agi i d-yeḥkan akkagi, akk ad truḥeḍ ɣer teswiɛt-ines, ad s-twaliḍ, ad tessurḍeḍ. Ça veut dire, ilaq ad tawḍeḍ ayen tesɛiḍ akk ad s-tefkeḍ. Imagine, ad truḥeḍ ɣer tmeṭṭut neɣ ɣer uxxam i yellan pauvre, tuḥwaǧ mliḥ, mliḥ, parce que tettɛic taswiɛt-agi txuṣ, ad tawḍeḍ ɣur-s, tiniḍ thelkeḍ neɣ ur tesɛiḍ ara, parce que tettakeḍ la dîme. Non, ma truḥeḍ ɣer yiwen meskin yehlek, tura ixuṣ, ruḥ-d ar tḥanut, tecreḍ icekkaṛen yis-s. Barik. Yasuɛ Lmasiḥ, d ayagi i yexdem. Imi d-ruḥen ɣur-s helken, ur s-iqqar ara parce que d ddenb, yesseḥla-iten. Imi d-ruḥen ɣur-s ḥwaǧen, ini-as ur ten-ttarrat ara s ifassen-nsen. Ini-as sɣimet-ten 50 50. Ixdem-d les miracles, yefka-yasen ččan. Donc, ma truḥeḍ ɣer uxxam ad tafeḍ meskin yelluẓ, ur s-qqar ara parce que tettakeḍ la dîme. Ilaq ad tiliḍ ad k-iɣiḍ. Lmasiḥ ini-k yeqqim akkagi, ini-k iwala-ten am lmal mebla ameksa, ini-k dɣa ɣaḍen-t. Est-ce que nesɛa tuɣaḍin dagi? Neɣ des fois nettuɣal c'est des religieux, ad d-nessufeɣ ijenwiyen deg imawen-nneɣ, ad nesfelliq atmaten, netta déjà d taswiɛt, terra-yas taswiɛt. Aha kan, la pauvreté, laẓ, lexṣaṣ, ad teṭṭef di Sidi Ṛebbi, parce que ur teɛbiḍ ara Ṛebbi, parce que tefkiḍ la dîme, parce que ayagi yejreḥ mliḥ, atmaten, que Dieu nous garde vraiment. L'apôtre Paul, après, xedmeɣ des vidéos ɣef ccɣel-agi, nniɣ-d belli ilaq ad neḥṣut belli lehlak, il fait partie de la nature humaine. Asmi yedneb Adem d Ḥewwa, iṣubb-d lehlak ɣef yimdanen. Alors, l'apôtre Paul i yellan ad ileḥḥu, tili-s tesseḥlay medden, yerna yemmut s lehlak. Est-ce que yedneb l'apôtre Paul? Parce que Ṛebbi ini-k yeǧǧa-tt, ini-k deg ur teɣliḍ ad izuɣ. Donc, Yub yettak iseflawen, iḥemmel Ṛebbi, ixeddem kullec, yewweḍ-d wass anida yehlek i tudert-is. Ayɣer? Iwakken Ṛebbi ad yesselmed lḥaǧa. Donc, ça veut rien dire belli ma yella thelkeḍ, donc ad tettxemmimeḍ belli c'est acu? C'est la nature humaine. Il fait partie de la nature humaine. Amdan ad thelkeḍ, d amasiḥi ad thelkeḍ, mačči d amasiḥi ad thelkeḍ. D amasiḥi ad temmteḍ, mačči d amasiḥi ad temmteḍ. Wagi, ilaq ad t-nẓer deg uqerruy-nneɣ, belli mačči ma yella helkeɣ, ma yella kra i yuɣen, dɣa, s ccix d ma, s aṭas sfeqɛeɣ Ṛebbi. Tagi d lɛeqliya n ddyana, nekkni d ddyana taqdimt. Dagi ad tɣelṭeḍ kan, ad k-d-ssetbeɛen ddeɛwa ccṛuṛ ur ken-ɛniɣ. Dagi ad neɛreḍ ad igzem Ṛebbi iles-ik, ad taɣureḍ ad igzem Ṛebbi afus-ik. Nɣil belli akka i iga Ṛebbi. Donc, newwi-d ṭṭbiɛa-agi, melmi i d-teḍra kan lḥaǧa, zeɛma d Ṛebbi i d-yewten. Xaṭer akka i ɣ-ṛebban i ddyanat taqdimt. Lameɛna di Lmasiḥ lumuṛ mačči akka i yetteddu. Leɛnaya n Ṛebbi tekka-d nnig lexṣara-nneɣ, tekka-d nnig ddnub-nneɣ. Leɛnaya n Ṛebbi d ṛṛeḥma n Ṛebbi meqqret, ilaq ad neṭṭef di leɛnaya-ines. Amin. Sinon, ad nɣli di lpyaj-nni, ur yennaɣ d cciṭan, ad nettnaɣ d yiman-nneɣ. Imagine-toi tura kan qqimeɣ i wakken ad ttnaɣeɣ d Ṛebbi, ɣef la prière-inu, ad encourageɣ atmaten, i yi-terra ad ttnaɣeɣ d yiman-iw. Ad ttxemmimeɣ iḍ kamel, parce que le pasteur ini-d helkeɣ, ṣafi denbeɣ, ṣafi ad ttnaɣeɣ d yiman-iw, ad ttuɣaleɣ ɣer deffir. Et l'apôtre Paul, au contraire, yemmut s lehlak-ines, iṣab ad yadder belli d ddnub i yexdem, lameɛna Ṛebbi i wakken ad t-iprotéger, i wakken ur yettawi ɣer ad izuɣ. Diɣen, l'apôtre Paul mačči ḥala yagi, yekcem ɣer lḥebs, yerwa leḥbus, yerwa tiyitwin, lameɛna qqimeɣ ttmiditiyeɣ, la plupart n tebratin i nesɛa di Nouveau Testament, anda yura-t? Qqaren-as tibratin n lḥebs. Iruḥ-d yiwen uqeddac ɣur-i, ixdem-d akka, inek l'apôtre Paul, inek yeɣra, ittḥawal-iten, inek ur t-ittḥawal ara. Ala yeqqel ɣer Uruclim, inek au lieu ad iruḥ ad yettprici, inek yufa-d iman-is yekcem ɣer Uruclim, Uruclim wwin-t ɣer leḥbus, inek yewwi la communion. Txerrab, l'apôtre Paul, il n'est pas parfait. Ça, c'est sûr. Le cas, un exemple, l'évangile Jean-Marc, iɣelṭ-it. L'apôtre Paul yesɛa ccexṣiya lǧehd. Yuɛer ad tedduḍ yid-s. Ama teɣreḍ le personnage, la personnalité de l'apôtre Paul, c'est quelqu'un, mačči n'importe quel ileḥḥu yid-s. Yuɛer, il est très dur. Yettezzi ɣer zdat, ur yettagad ara, alors medden yakk ad yili am netta. Après, ayagi yewwi-as des problèmes. Ad neṭṭef exemple l'histoire n Jean-Marc, netta d Barnaba, parce que Barnaba d xali-s n Jean. En fait, Jean-Marc, Barnaba d xali-s. Donc, l'apôtre Paul ileḥḥu mliḥ d Barnaba. Ok? Llan d l'équipe. Barnaba ipropose-d mmi-s n weltma-s, i yellan d Jean-Marc, win yuran l'évangile-agi n Jean-Marc. Ini-as akka tnawi yid-neɣ, ini-as yerbeḥ tnawi. Wwin-t, commencé ttbecciren, ttbecciren, mi i lweqt-nni Jean-Marc mecṭuḥ, il est très jeune. D acu i yexdem? Neṣf n abrid, ini-as akka ad uɣaleɣ. Ur yezmir ad yelḥu le rythme n l'apôtre Paul. Ɣelben-t di leɛmer, il est très jeune. Acu i yexdem? Yeqqel-d. Après, ruḥen beccren, la deuxième fois, imi d-uɣalen, bɣan ad xedmen le deuxième voyage, yekker-d Barnaba, ini-as ad nawi mmi-s n weltma, ad t-id-nerr. D acu i s-yenna l'apôtre Paul? Wagi, jamais ad yeddu yid-i. Imi yella yeǧǧa-yi, d axeddaɛ. En fait, après nnuɣen, d ayen i nuɣ Barnaba d l'apôtre Paul, uɣalen ferqen deg groupe. Ameɛna, force, force ɣer zdat. Ad nwali Jean-Marc yesɛa la maturité. Ad nwali belli l'apôtre Paul i tebṛatin s ḥadret Jean-Marc, awit-t-id yid-wen ad iyi-yenfeɛ. Alukan i k-nuɣ la première fois-nni i l'apôtre Paul, mačči ad nexṣer argaz-agi. Atan ziɣen force, force, yewweḍ-d wass anida meqqer, yesɛa leɛqel, yewweḍ-d wass anida kečč i tuḥwaǧeḍ. I tura anwa i yesɛan lḥeqq? D Jean-Marc neɣ l'apôtre Paul? Bien sûr, Jean-Marc, au contraire, yefhem-it belli mecṭuḥ, y a pas de problème. Ɣas yeɣleḍ dinna, nesɛebda, ameɛna l'apôtre Paul, i le début n ministère-ines, yeẓdem mliḥ ɣer zdat. Ameɛna force, force, ula netta yuɣal yefhem lumuṛ, yuɣal yessemḥas, ifaq belli lumuṛ-agi ilaq ad yili. Dɣa, ini-as awit-iyi-d Jean-Marc. Donc, mais tibratin, la plupart n tebratin i d-yura l'apôtre Paul, yuran-t-id daxel n lḥebs. Ɣef wayagi i k-yenna di la Bible, ini kullec yetteddu ɣer wayen yelhan i win iḥemmel bab igenwan. Amet-iyi, ama d yezzenz-ik gma-k, ama yexdeɛ-ik gma-k, ad d-yeffeɣ d ugur. Mais yella yiwen n sser kan, ma nxeddem-it d wagi d sser, ilaq ad neṭṭef di Ṛebbi. Kullec yetteddu, ça veut dire, ama d ayen yelhan, ama d ayen n dir, kullec yetteddu ɣer wayen yelhan i waniwa, i win iḥemmlen bab igenwan. Ça veut dire, akka s-nɛi tikti yiwen yessawel-iyi-d, nekki helkeɣ, neɣ ẓer bac ad terreḍ tadrikt, thelkeḍ. Ɛic i Lmasiḥ. Tṣeḥḥaḍ, ɛic i Lmasiḥ. Ma helkeɣ, ad aɣeɣ awal a Ṛebbi ur sxeṣreɣ ara, ma yella ur helkeɣ, ad aɣeɣ awal a Ṛebbi ur sxeṣreɣ ara. Akken bɣuɣ tili teswiɛt-inu, nekk ad ṭṭfeɣ la décision, ad aɣeɣ awal a Ṛebbi, umneɣ belli ayen ad ɛiceɣ akkenni ad yekfu i lɛaḍima n Umeɣlal. Amin. En attendant ad ɣreɣ i l'équipe de louange, i wakken akka ad nruḥ s le chant. Au même temps, bɣiɣ ad d-ɛerḍeɣ l'église ɣer tẓallit, ad nẓall, i wakken des fois, mačči ayen i ɣ-d-yeḍran kan, ad nɣil belli ur ilaq ara ad yili, ameɛna Ṛebbi ad ɣ-ifk lḥikma. As-nasi d Ṛebbi, ur s-neqqar ara ayen i ɣ-d-yeḍran akk, a Ṛebbi ayen i d-yeḍra, ameɛna Ṛebbi di leɛnaya-k ɛiwen-iyi, d acu tebɣiḍ ad yi-tesḥefḍeḍ di teqsiṭ-agi? D acu tebɣiḍ ad d-ɛiceɣ di teswiɛt-agi? D acu tebɣiḍ ad fehmeɣ di teqsiṭ-agi? Amin. Bɣiɣ ad nekker akka ad nẓall, ad nsuter lḥikma n Sidi Ṛebbi. Ur nessaɣat ara ulawen-nneɣ, ameɛna ad nili d wid yettqelliben lebɣi n Ṛebbi di teswiɛin i iweɛṛen. Ad nili d wid ara inadin lḥikma n Ṛebbi di teswiɛin-nni. Mačči kan d acetki, ayɣer i d-yeḍra wayagi i nekki, ameɛna baba Ṛebbi, d acu tebɣiḍ i yi-d-teslemdeḍ di teswiɛt-agi? Akka diɣen ad nẓall Ṛebbi ad ɣ-ifk lḥikma. Ur nettxemmim ara tout le temps belli ayen i ɣ-d-yeḍran akken i d ddeɛwessu neɣ d ayen, ameɛna c'est juste parce que Ṛebbi yesɛa i d projet, yebɣa ad k-yawi di teswiɛt ɣer tayeḍ. Akka d-yewwi le peuple d'Israël, 40 n lesna di ṣṣeḥra, Yuɣal ihegga-ten i wakken ad melken akal-nni i sen-yewɛed akli. Des fois, a gma, a weltma, tiswiɛin-agi iweɛren akka i tettɛiceḍ, ur tettfhimeḍ ara, ameɛna c'est juste Ṛebbi yettprépare-ik-id di teswiɛin-agi. I wakken ad k-yawi ar umkan i k-ihegga akli. I wakken ad tweṛteḍ la promesse-inek. La promesse-ines. Ɣef wayen bɣiɣ vraiment ad nẓall, i wakken Ṛebbi ad yezwir zdat-neɣ. Ṛebbi ad lḥikma, akken i k-yenna Yeɛqub, ma yella txuṣṣem di lḥikma, ssutret i bab n lḥikma s wulawen-nwen, Sidi Ṛebbi d amerkanti i wakken ad ɣ-d-ifk. A Baba Ṛebbi, ddukkleɣ di tẓallit, watmaten d tiyessetmatin-inu, ama d wid yellan da, ama d wid i ɣ-d-yettwalin par internet. A Baba Ṛebbi, rriɣ-ak-in, a Baba Ṛebbi, ccɣel-agi deg gar ifassen-ik. I wakken, a Baba Ṛebbi, ur nettwali ara akk ayen i ɣ-d-iḍerrun, a Baba Ṛebbi, d acetki, ameɛna, a Baba Ṛebbi, ad ɣ-teččareḍ d lḥikma-inek. I wakken ad nefhem, ay Ameɣlal, leqsed n wayen i ɣ-d-iḍerrun di tudert-nneɣ. A Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, puisque, a Baba Ṛebbi, tweɛdeḍ-aɣ, tenniḍ-aɣ-id belli kullec yetteddu ɣer wayen yelhan, i win iḥemmlen Bab igenwan. A Baba Ṛebbi, ɛiwen-aɣ, i wakken, a Baba Ṛebbi, akken tebɣiḍ imi teswiɛt i nettɛic akken, a Baba Ṛebbi. Ad nexdem lebɣi-k, ad neṭṭef di lebɣi-k. A Baba Ṛebbi, ad nɛic i keččini, xaṭer numen, ay Ameɣlal, ayen akken i d-yeqsed uɛdaw d ccer, a Baba Ṛebbi, kečč ad terreḍ d lxir. Parce que les projets i tesɛiḍ ɣer lǧiha-nneɣ, d les projets n lxir, mačči d les projets n ccer. Theggaḍ-aɣ un avenir meilleur. A Baba Ṛebbi, d arraw-ik, ur tettakeḍ ara afus-ik, a Baba Ṛebbi, di tudert-nneɣ, parce que tḥemmleḍ-aɣ. A Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, efk-aɣ tazmert, efk-aɣ lqewwa, efk-aɣ lḥikma, ay Ameɣlal, ad neṭṭef, a Baba Ṛebbi, di yal taswiɛt, ad nefhem yal taswiɛt, a Baba Ṛebbi, ad nwali lumuṛ s tmuɣli-inek, ad tt-nefhem, a Baba Ṛebbi, s lefhama-inek, ad neṭṭef, a Baba Ṛebbi, deg-k, di tezmert-inek, di lqewwa-inek, parce que d Baba-tneɣ, d aḥninan, d anezmar, d bab n ṛṛeḥma, d bab n lxir, d bab n lehhu, u lɛaḍima d ccan ad tuɣal i kečč. Alléluia. Kečč d agellid-nneɣ, kečč d agellid-nneɣ, kečč d agellid-nneɣ, kečč d agellid-nneɣ. Kečč d agellid-nneɣ. Kečč d agellid-nneɣ. Kečč d agellid-nneɣ. S tezmert n Ṛṛuḥ-ik, S tezmert n Ṛṛuḥ-ik, nnan ulawen-nneɣ. Alléluia, alléluia. A Ṛebbi, nerfed iẓri-nneɣ ɣer Ṛebbi. Oh, ttxil-k a Ṛebbi, s Ṛṛuḥ. Oh, s tezmert-inek a Ṛebbi, lewqat-agi. Nnal a Baba Ṛebbi ulawen-nneɣ. Nnal a Baba Ṛebbi taneqqayt n legliz-inek. A Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, s Ṛṛuḥ-ik, s tezmert-inek, akken i k-yenna uqeddac-ik Dawed, xelq-d ul di legliz-inek ɣer leḥsab-ik, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, s Ṛṛuḥ-ik, zur, a Baba Ṛebbi, taneqqayt n wul n legliz-inek, ay Ameɣlal. Ayen i iɛewjen, a Baba Ṛebbi, qeɛɛed-it. Ayen i ihelken, a Baba Ṛebbi, sseḥlu-t. Ayen, a Baba Ṛebbi, i ikerfen, a Baba Ṛebbi, qeɛɛed-it. Oh, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Akken a Baba Ṛebbi, nnal lmuḥwiǧat-nneɣ, ay Ameɣlal. Nnal lexṣaṣ-nneɣ, ay Ameɣlal. Anda nxuṣ, a Baba Ṛebbi, refd-aɣ-id, a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, legliz teɛreḍ-ik-id. Parce que a Baba Ṛebbi, neẓra mebla yis-k, ay Ameɣlal, ulac d acu i nezmer ad nexdem. Lameɛna s yis-k nezmer kullec, ay Ameɣlal. Ɣef wayagi, a Baba Ṛebbi, legliz teldi-d ifassen-ines, legliz teldi-d ul-is ɣer ɣur-k, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, kečč ur ttcuḥ ara fell-aneɣ. Lewqat-agi, suḍ s Ṛṛuḥ-ik, suḍ s tezmert-inek ɣef legliz-inek, a Baba Ṛebbi, di leɛnaya. Oh, di leɛnaya, ay Ameɣlal. Yettubarek yisem-ik, a Baba Ṛebbi. Alléluia, alléluia. Yettubarek yisem-ik. Alléluia. Cnu Alléluia i ugellid. Cnu Alléluia i ugellid. Cnu Alléluia, cnu Alléluia, cnu Alléluia i ugellid. Cnu Alléluia, cnu Alléluia, cnu Alléluia i ugellid. Isem-is ifaz, yekka-d sennig yismawen. Isem-is ifaz, yeččur d lqima ɣlayen. Isem-is ifaz, yeččur sennig yismawen. Isem-is ifaz, yeččur d lqima ɣlayen. Merra seǧǧden i ugellid igelliden, yuklal lɛezz d ccan ɛlayen. Igduden merra seǧǧden i ugellid igelliden, yuklal Lameɛna nekkni d legliz n Umeɣlal, ad neɛbed Ṛebbi yeddren, ad neɛbed Yasuɛ Lmasiḥ. Kunwi ɛebdet ayen i tebɣam, lameɛna nekkni s legliz n Umeɣlal, ad neɛbed Yasuɛ Lmasiḥ. Ad d-nini d agellid igelliden, d Ṛebbi tiṛebbiten, yis-s i yella kullec, mebla netta ulac d acu i yellan. D netta i d Ṛebbi-nneɣ, d netta i d Ssid-nneɣ, d netta i d amsellek-nneɣ. Nettzuxxu yis-s, ad nɛeggeḍ wa nsuɣ, ad d-nini s tidet d agellid-nneɣ. Yettubarek yisem n Umeɣlal. Halleluya! Halleluya! Amen! Halleluya! Amen. Rwakka si lefḍel, meɣra yufa-d kan-is. Rwakka si lefḍel, meɣra yufa-d kan-is. Rwakka si leẓman, isel-as i tudert-is. Rwakka si lefḍel, meɣra yufa-d kan-is. Iqbel-aneɣ s lekmal-nneɣ, yerna yefka-yaɣ tudert n lebda. Iqbel-aneɣ s lekmal-nneɣ, yerna yefka-yaɣ tudert n lebda. Awen ferḥet, baba-s tɛiwdeɣ, awen ferḥet, isem n Ɛisa. Awen ferḥet, baba-s tɛiwdeɣ, awen ferḥet, isem n Ɛisa. Alléluia! Ssarameɣ-awen ssmana yelhan di Lmasiḥ. Amen. Amen.